Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Filipino's best. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Filipino's best. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Filipino's best. Dumanga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Filipino's best. Ay, ambot na lang! Rock music na! Tay, og balay na mun ba? It doesn't have to be 50 years old to be a classic. DJ Vic. DJ Vic Donoso. The third. Bringing you the hits.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. DJ Magic Man exclusive remix. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag sultero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya, kay si DJ Donoso III. ang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na, kay masaot ta. Bayle na, wala damo ah. The public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagid ang mabayad sang sound system. Disco wala gamo ah. Halabira, waswas, bomba, birada. Yudi kakak, dramulet git. Basta MDC boys, the best, the best. Music nga. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Masaot taya. Oo na gani. Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. Number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM, streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines, and powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, sagit ka my dad ng evening, mga kagrupo mga short. Oras sa Pilipinas, oras sa DMC and Net Radio FM. It's 7:55 in the evening. Okay, once again, sagit ka my dad ng evening. Kag welcome sa aton nga lingaw-lingaw kong gabi. Okay, this is DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ulo po naman kita mag-hataw-hataw, magkiyay-kiyay sa mga gabi. Today is April 9, 2024. Kag holiday subong sa bilog ng Pilipinas. Kay subong ang Labor Day, no? Para sa aton nga mga utod nga nagabakas-bakas gid nga nagaulobra.
Okay, gintagaan kita sang isa ka adlaw para mag pulupuway man kita, no? Parang hindi man kita mataman sang obra. Kay mabudlay man kung puro ng trabaho. Kung kay isa kinahanglan taman maglingaw-lingaw kag magtikwi-tikwi. Okay, sa ilan ng mga panimalay nga natutok sa aton sa via our Facebook Live. Sa giliwat kay madad nga evening sa inyo tanan kag welcome. Sa mga wala pa dasang himuon, nagalibog pang ilaulo kung anong mahay nila himuon sa mga gabi, no? Sa mga nagatagay-tagay dira, nagapiso sa ilang mga tagay-tagay. May mga sound sa ilang ingod, so just enjoy our exclusive mga dance remixes. Okay, kagabi wala ko naka-program kay medyo alang-alang kay maging kantuan, no? Kasubang kayo daw taway, so malingaw-lingaw naman kita. Okay, sa mga pulupalibot sa mga barangay sa aton banwa sa Dumangas, sa aton nga pinalangga nga banwa nga Dumangas, nga medyo mainit subong adlaw. Still mainit siyempre kay summer. I think ang init nato kay na daw 41 na. So good news, medyo nagamat-amat na. Pero may init Japon na. Sige lang ay main part na sa aton nga kabuhi nga may time nga mainit. May time nga tigululan kay kung kaysa wala pa sinadtuan na aton nga panahon. Kay kung tama ka init gareklamo man kita. Kung tama naman kalutak, reklamo naman kita, no? Importante nga enjoy lang life kag sa good health kita tanan. Kag wala sang malaan nga ginabatyag, no? Kag possible. Likawan nato mga stress nga hindi kita magbalatian, okay? Ang solusyon sa init sang panahon subong, hindi ka mo mag-expose sa tama ka init. Kag siyempre dapat hydrated ka mo by just drinking sufficient amount of water. Okay, ni magdumol sa 8 glasses of water ang aton nga imnon para nga mag-function sa insakto ang aton nga lawas, no? Okay? So gusto mo pa shoutout, putang sa dalom kay anytime. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, anytime basahan ko sa may mga celebrations sila, sa may kasal, sa may bunyag, sa may piyesta. Wala piyesta subong, no? So, sa mga Abril, damo sa piyesta na. So, I think that's 19 sa may Barangay Bakong Dumangas. Ang palok daw nalipat ko. Basta daw April man sila. Then, ang Dakutan, April 22. Sentro sa Tamboylan. At siyempre sa Pao sa April 24. Okay, sa mga pulupalibot sang ban once again, sa banwa sang Dumangas, kag siyempre sa pulupalibot nga mga banwa sa bilog nga Iloilo, kag sa bilog nga Pilipinas nga nakatutok sa aton, kag sa aton nga siyempre bilog nga kalibutan, via our live stream sa aton nga Facebook, kag aton nga program may replay sa YouTube. Basta gusto niyo liwat makita akon nga live, no, ala sa akon nga YouTube channel nga DJ Vic Donoso III. Kag basta pwede ka maka-subscribe kag maka-play sa ako ng mga videos. Kag possible just do not skip the ads, no? Kaya ads ko dira sa Facebook para ginapang tikwi-tikwi. Okay, let's see na mo may acknowledge nato nakatutok sa aton nga Facebook Live, no, si Ma'am Lorlene Diquito Dimson, ang gwapang teacher sang Cali Elementary School. Thank you so much, good ma'am, sa pag-support sa akon nga Facebook Live. Also si Lodi Villanueva dra sa may Sitio Naluuyan, Barangay Sapao, Dumangas. Salamat gid sa pagtamwa. Then si Rinal Diasis Benedicto or si Valiente dra sa may Barangay Tambubo, Dumangas. Amo ni siya si Valiente sang R7 Philippines. Kagaraman dra si Julius Denasco Daquilos all the way from Barangay Managit, Dumangas. Thank you so much sa pagtamwa. Kag si of course ang gwapo kag mapisan kagawad sang Barangay Managit, Dumangas nga si kagawad RC Rolling Dinglasa nga nagtama makaina. Thank you so much gid kagawad sa pagtama. Okay, sa mga shoutout, no, sa mga nag-send sila shoutout. Okay, from Ludi Villanueva, mayong gabi sir. Ari naman ako pa shoutout naman kag syempre liog lang greet ang akon migo classmate kag dikit nga abyan sang happy birthday kay Gilbert Boy Sobibi. Oy, birthday ka ni Juan. Ni pare ko Gilbert Sobibi ng ex-boyfriend ni Marico Pamela Gading Lasa Sobibi, no? Okay, diri sa may DJ Vulcanizing sa may Sala Street sa Tambubo sa imo migo Gilbert. Happy birthday.
God bless Mig. Okay, so once again, so happy birthday kay pare ko Gilbert Sobibi or si Boy Sobibi, kag siyempre amigo man ni Ludi Villanueva. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, wishing you all the best on your birthday and good health and more blessings. Kag more transaction sa imo dira nga shop, no? Okay, so from DMC Network FM, REMIX DJs kag Dumangas Mix Club. Okay, from Rinal Diasis Benedicto or si Valiente, good evening. DJ Vic, good evening. Okay, si madala sa imo, sige nga may evening sa imo dira sa may barangay Tambubo, Dumangas. Regards sa imo da kag sa imo nga family circle. Okay, from DJ Patrick sa Marine Mix Club, nagatama mo sa aton. Kagamalya pa shoutout boss Vic Marine Mix Club and Panay Mix DJs kag Visayas Beats Production. Thanks gid, okay? Wala gid problema DJ Patrick sang Marine Mix Club, Panay Mix DJs kag Visayas Beats Production. Isa man ka sikat nga remix maker diri sa Western Visayas. Kag siyempre sa may Panay Island, Philippines. Okay, then of course si Nova Villa Altar Piña de Vera nagatama man sa aton nga Facebook Live. Ang pinakagawa pa dira sa may Barangay Hardin, Dumangas. Okay, salamat sa pagtamo. Regards sa imo family circle. Labi na gid sa imo nga ex-boyfriend nga si Arnel de Vera. Okay, araman nagatama sa aton si Franklin Sumbilla Jr. or si Jojo dira sa may Bakay Housing. Good evening, DJ Vic. Good evening. Shout out lang sang pamilya ko sa Hardin kay Nanay Alma. Okay, salamat gid Jo sa pagtamwa. May time malagaw ko da si imo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, from Nova Villa Altar Piña de Vera, mayang gabi Sir DJ Vic. Shoutout sa akon nga bibi Shania de Vera, 7 months subong. Thanks God. Okay, so happy 7 months old kay Shania de Vera dito sa may Barangay Hardin, Dumangas, from your loving mommy nga si Nova Villa Altar Piña de Vera. Okay, 7 months na, pwede na mamanghuran. Pwede na mamanghuran na Nova Villa. Magina ko na damo kay sadya mas marami, mas masaya. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, acknowledge ko man ang donate sila reaction sa akong Facebook Live no si Kagawad Rolin Dinglasa sang Barangay Managi, Dumangas. Thank you so much sa pag-share sa pag-share sa imong heart. Also si Nova Villa Altar Piña de Vera sa may Barangay Hardin, Dumangas. Then si Jennifer Dabalos. Also si Julius Donasco Daquilos sa may Barangay Managi, Dumangas. Si Sir Lionel Villa sa may Metro Manila. Ako nga gwapo, siyempre nga estudyante before. Nga subong nga gwapo ng maestro. Salamat sa pagtama. Then of course si Mike Diases. Then si Gloria Navarro or si Panda sang R7 Philippines. Then si DJ Patrick sang Marine Mix Club. Thank you so much sa pagtama. Then ako nga gwapo ng estudyante man before sa may Sapao Elementary School nga si John Cyrus Andrade. Thank you so much man sa pag-donate sa imong reaction. Then si Hini Di Alio sa may abroad. Then si Ma'am Lorling Dikito Dimson. Then si Maria Victoria Nibares or amo ni siya si Eliza sang R7 Philippines ang naga-control na mabatian nyo na naga-control sa R7 Philippines. Sige lang need call na si Eliza or si Maria Victoria Nivares. Okay, thank you so much good Eliza sa pagtamwa. Si Jean Marie Lobaton Marino, salamat man sa pagtamwa. May sa akong nga 7,000 ka viewers nga nag-silent monitor. Isagid kliwat ka may dahil nga evening sa tanan. Sa gusto mo pa shoutout, just send your greetings dala sa aton nga comment section. Kaya basahan ko anytime. Pwede naman ma-share ako nga Facebook Live. Kaya pag-share wala sang bayad. So far na-share na ni Nova Villa Altar Piña de Vera
Salamat gid. Na-share man ni Gloria Navarro de Alio or si Panda sang Air 7. Ang balya good eves sa tanan. Madisco naman kita together with DJ Vic. God bless. Okay, salamat gid. Panda, Gloria Navarro de Alio. Kag na-share man ni DJ Patrick sa REMIX Lab. Kag na-share man ni Ludi Villanueva. Okay, sa mga wala pa naka-share, just share and share sa ako niya Facebook Live. Okay, for the meantime, sa matawato kita na yung mga kiyaki-ay sa aton exclusive mga dance remixes. Okay, pahabol nga greetings, good evening Sir Vic. Ari lang kami ni Bighorn, ga-monitor sa amon gamay nga dalaga si Kim Mohido. Kag sa tanan nga tanod sang barangay Managi Tumagas. Okay, thank you so much good Panda or si Gloria Navarro de Alio. Kag big regards man kay Bighorn, kag sa tanan nga barangay tanod o mga tanod sang barangay Managi Tumagas. Thank you so much good. Kag just enjoy our exclusive mga dance remixes. Dito lamang sa DMC Nitro GPM Dance Party Mixes. Kakaupan niyo siyempre si DJ Vic Donoso dito. Dumangas Mix Club. That Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. You're nakikijamming sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo! Crossfire. Okay, si Yel Villanueva all the way from Taiwan. Nagatama mo sa atong Facebook Live. Pa-shoutout DJ. Okay, salamat gid once again Yel Villanueva sa pagtama sa akong Facebook Live. Just share my Facebook Live. Kaya just enjoy your sound trip sa aton nga dance party mixes. was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. Music na! Kau uyog man bang girahan namun pa?
ones and twos. This is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Manga's Mix Club. Mix Club DJ, bringing you the hits. Mindanao Mix Club. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to live. It's DJ Vic Donoso the third of Manga's Mix Club. Yo, DJ, pump this party! Yudi kaka. Dramulet kid. Okay, Sandara Villamonte, so welcome to our party mixes. Sige maidad ng evening si Madras sa may Metro Manila. So Sandara Villamonte ang DJ sang XFM Palawan, ang stasyon sang may mga X. Mindanao Mix Club. Manga's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Filipino's best. DJ Michael John Remix. Okay, Roxky, Dinglas Gaborni. Welcome to DMC Network FM Dance Party Mixes. Yudi kaka. Dramulet kid. Kampiyon ba? Music na. Do, ginaduyan ko rason ko ba? Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III.
This is a requested song. Okay, sinugba na nga uga for Sandara Villamonte. Sinugba nga uga. Dramolet Kid, kampiyon na. Yudi Kaka. Okay, si classmate ko niyong Drilon the Third, may Yudi Kaka kada galimit. Ara. Yudi Kaka. Dramolet Kid. Most in demand and best looking DJs in Dumango. Ladies, get ready for DJ Vic Donoso the Third. Kagrupo mo! Okay, so to Leah Puasan, so welcome to our dance party mixes. Exclusive only on the Mangas Mix Club Net Radio FM. Also si Redeem, so welcome to our dance party mixes. Salamat sa pagtama. Thank you. Born to be wild, grew up to be wicked. Walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the Third of Mangas Mix Club. Yudi Kaka. Dramolet Kid. Mobile sound. In the mix. Dramolet Kid. Yudi Kaka.
DJ RR Remix. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. This is a requested song. Okay, impilad songs from Sandara Villamonte. So, masaot ang trupang palahubog. Requested by Sandara Villamonte with Impy Lights. This is a requested song. Ay, ampat na lang! This is a requested song. Microsound dala sa may San Jose, San Miguel. Okay, from Sandara Villamonte, pa-shoutout po sa kasama ko dito Todo sayaw habang nagatagay. Okay, so ang tagay dapat ilagay lang sa tiyan, huwag ilagay sa ulo. In short, walang maoy mamaya. Okay, from Roxy Dinglasa Gabarni, sir, gaula-ula naman di mga grupo si Michael Diases. Also si Jeannie Guanzon, GC Guanzon, Engineer Demasis, Origi Lacerna. Dali kami subong sa Bituon Haro. Sa Haro gali ka mo? Okay, so just enjoy ang ula-ula. Ano nga may obra ka mo, boss? So inom lang ka mo sa inchakto nga hindi tama kadamo. Okay, ato nga Facebook Live. Pwede nyo ma-review liwat anytime. Kag siyempre, will be uploaded later on sa akong YouTube channel nga DJ Vic Donoso III.
Okay, impilite songs, request si Sandara, no? Masaot ang trupang palahubog. Yeah. Then of course, ang subong, ang The Moon, no? Actually, ang The Moon siya official background ko mag-greetings ako dati sa akong nga program nga Saturday morning atawan sa RCFM 103.5. Kag of course sa Short FM 101.5. Okay, maraming salamat DJ sa request namin. God bless. Okay, welcome na welcome sa Dara Villamonte. Basta mga idonggo. Siyempre, gwapo at gwapa. Then si to James Romo Pirales dira sa may Cagayan de Oro, nagapamati man. Thank you so much sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Kag si CB Bata di Bicoy, happy evening sa tanan. From Magdalena Water Refilling Station. Dira sa may Lawaan Antique. Okay, basta gusto niyo magpa-deliver? Magpa-deliver. Ka-deliver ka mo sa Dumangas? Magpa-deliver ka madali. Matry na kita sang inom sang suwabing tubig sang Magdalena Water Refilling Station. Dira sa may Lawaan Antique. Okay, thank you so much good CB Bata ni Bicoy. Regards sa imong mami. Nga si Che kag sa imo siyempre nga daddy nga hindi magid sa lawayon. Mabuot man siya kuno. Mabuot man siya kuno kung hindi ka pasaway. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, kinali sa itong liwatan nag-donate sa ilang reaksyon si RD Donoso sa may barangay Manakit Dumangas ito, James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Also si Jennifer Dabalos. Then si Julius Donoso, si Franklin Sumbilia Jr., kagsakon siyempre nga gwapa nga cute nga estudyante sa may Sapaw Elementary School nga si Princess Kate Donisa. Thank you so much good sa pag-donate sa imong reaction. Then of course so far si Ma'am Richie Tugon de Castillo nag-donate man siya ang heart no sa akong nga Facebook Live. Then si Lia Puasan, thanks man sa pag-donate sa imong heart. Si Rinalyn Diamante, si Ma'am Rinalyn Diamante. Then si Sandara Villamonte. Melvin Dim, si Dominic Tamunan. Dara sa may Iloilo City. Thank you so much good bro sa pagtama sa akong nga Facebook Live. Kag pag-donate sa imong heart. Then of course si okay, si DJ Patrick. Si John Cyrus Andrade. Then si okay, so para mo na nagdugang sa akong Facebook Live nga reactions. Okay, nagkatama sa aton subong si Steve Simmer. Dahil sa may pututan Iloilo. Thank you so much sa pagtama. Then from Rock City sa Gaborni, sir pa shoutout lang gali request lang gali sang Macarena, original lang. Sir, kay madisco kami, sir, thanks gid. Okay, try ko lang kung may orig ako din nga song sa Macarena. Kung wala, remix lang nga. Okay, then of course from CB Bata ni Bicoy or si Bicoy Bata ni Maling Noy, request ako Silos nga song. Okay, play na to after sa akon nga commercial break. Okay, so gusto mo pa shoutout, so ingagaw, buta si Lalom. Kay basahan na ako anytime. Kag siyempre just enjoy sa aton nga exclusive dance remixes. Di lamang sa DMC Neto JFM Dance Party Mixes. Kakaupod niya siyempre si DJ Vic Donoso III. DJ, yeah. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle mi arap patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, umpisay na kay masaot na. Bayle lang wala gamo. The public may dance. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web.
This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and domo in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami sang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani barkadahon ang mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Lo, daw katigas ang ubumuwaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Kanaabo lang siya kinabatsag sa lawas kag puro na lang kita si di maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo, tara na babakal kita para ag makuha na discount ibakal tatuloy to sa badwaho. SG Med Pharmaceutical, located at Binapolor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. DMC Net Radio FM. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to sing. I'm ready to sing. Party people in the house. This party. We are so gonna party. We like to party. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM and Party Mixes on non-stop online disco party on YouTube, playing the best retro flashback music and the latest dance hit together with your most admired DJ, CJ Vic Donoso III. Grupo mo! this is a requested song. Okay, still a song from Shaira, of course requested by Bikoy, Bata ni Mal. Kayo'y nakikijamin sa mga exclusive dance remixes ng DMC Radio FM and Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Hi, I'm your DJ Maninoy of MOR 91.1 for Life Iloilo, and you are dancing to the beat with DJ Vic Donoso III. DJ U1 Brian.
Yudi kakak, dramulet kid. Okay, sa atong Facebook Live, para si Jubin Sevilla II. Still si Steve Simer, nagatama masaton. Then si paring Nepi de Pesta. Pre, pamista kita kay Lizer Joy Rosario, pre. Okay, sa imo lang guro ah. Hindi ko gusto magkanto sa mga babae kay budlay ng magurinata naman kita. Okay, song played right now is Macarena, Slow Tick. Siyempre, request ni Roxky Ding Lasa Gaborni. Okay, so Roxky Ding Lasa Gaborni. This is Filipinos by DJs.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Radio FM. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa kay Mike Diazes, bawsin siya daw wala ko nakita ang remix version sang Without Me ni Eminem, no? But don't worry, inote ko lang basi buwasa ako nga live mixing na, so try ko makakita sang remix version sang imong requested song. Kaya nag-apply kita sa mga remixes subong na para hindi kita madakpan sang copyright ni Facebook. Kaya kung mag-play kita sa mga urig songs, laban-laban nakat na aton nga live subong na. Okay, hope you understand. No? The best gid mga music ang lingin, sir. Basi pwede mapasunod ang maoy, okay? Sige, try na to na karon ko makita kong maoy. Basi nag-inom pa to bala. Basi nag-inom pa kag nagmaoy pa, no? Okay, si Michael Donoso, akong pariente doon sa may barangay sa Pau City na Luuyan. Nagatama ma sa aton nga Facebook Live. No, salamat gid Michael Donoso. May gabi, sir. Shoutout lang sa mga Donoso family kag Aluro family sang Ermita. Salamat gid, sir. Okay, welcome gid Michael Donoso. Kag basi bago ko lang nakatama akon nga dance party mixes kada gabi kita, no? So pwede ka mga tamo sa aton nga mga live mixing diri kada gabi. Chill samtang wala pa kamo aga na magtulog. Kaya temprano pa man itulog na. Okay, salamat giliw sa pagtama. Still ara si Juben Sibilio II. Din si paring na Pidipesta, si Rax Kidding Lasa Gaborning. Kag si Mike Diazes. Kag iban pa nagatama sa aton nga dance party mixes. Thank you so much, good. Thank you! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. Let's sing together.
Ay. Dancing to the beat with DJ Eric Name.
yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumanga's Mix Club. Mix Club DJs. bringing you the hits. DJ U1 Brian. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso the third of Among Us Mix Club. DJ U1 Brian. From #1 dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ, DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Dumangas Mix Club at Radio FM. Your #1 choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your #1 choice. Okay, oras natin is 9:23 na sa gabi. Alas 9:23 na. Okay, so welcome back sa aton nga final hour sa aton nga dance party mixes sa DMC Net Radio FM. Okay, sa mga hindi pa makatulog, may harap pa kita nga almost 30 minutes nga paghataw-hataw. Pag kiay-kiay, so sa lang ko sa 10 o'clock in the evening. Okay, sa mga bago lang nila kapanyapon, parehas ko. Meron magtulog tapos panyapon na magpulupuwayan ay patunaw-tunaw.
Kag hindi man ka mo na magsaot-saot samtang ka mo busog. Kaya base mag-alog-alog ang unod sang inyong mga tiyan. Okay, si Linsky Soriano de Rotas, nagatama man sa atong Facebook Live. Kamalya man gabi, sir. Sa inyo da, Sir Vic. Shout out lang da sa family de Rotas. Greetings coming from Sultanate of Oman. Okay, thank you so much, good Linsky Soriano de Rotas. Ang owner sang Linsky All Shopee, no? Kag halong-halong lang dira sa may abroad. Kag thank you so much sa pagtama sa akong nga Facebook Live. Din si Migo Kotad Benedicto. Katama man sa akong Facebook Live. Salamat gid Migo sa pagtama, no? Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Dilaknalis ko nagdugang sa pag-share sa ilang mga reaction sa akong nga Facebook Live. Of course, si Michael Donoso, si Sheila May Formilos Jamina, si Tad Marisa Benedicto, si Junelyn Donoso Dibel, also si Linsky Soriano de Rotas, kag si Noipi de Piesta, si Tintin Alistin, or si DJ Agustin, sang of course Iloilo Mix Love DJs, kag sang Panay Mix DJs, also si Shania de Vera. Then si Ma'am Lorline Dikito Dimson. So para na magdugang sa akong mga reaction sa akong nga Facebook Live. Then sa mga nag-share, no, si Nubabil Altar Piña de Vera. Salamat din sa pag-share sa akong nga Facebook Live. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. This is the mix of DJ Gibbs. Okay, so mga liwag kita sang klase tungod nga Labor Day. Kag was another holiday naman para sa atong mga estudyante. Kag sa Thursday kag Friday, so may klase na kita na. So just contact lang sa inyong mga advisors kung anong update sa inyong mga klase. Pero as long nga wala sang declaration, nga wala sang suspension of classes, so tuloy na tuloy ang ato niya klase sa Thursday kag Friday. Okay, sa itong mga grupo man sa may Panay Mix DJs yung naka-silent monitor. Isa ka largest remix maker diri sa Western Visayas kag sa may Panay Island, Philippines. Okay, kag of course sa may DURC, Dumangas United Radio Communicators. Okay, mga naka-silent monitor man. Kag sa mga grupo ko sa may All-Star Riders sa Dumangas. Kay Bro Richard Manyapaw, kay Stidler. Also si bulot namon Tupi. Then si Shin Asyungayo. Kag sa iban pa siyempre nga mga grupo naman sa may All-Star Riders Dumangas. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Okay, sa gusto magpa-shoutout sa pahabol, ibutan lang sa dalom. Kay basaon ako anytime karon na. For the meantime, so mag-enjoy kita sa paghataw-hataw. Pag-iagay sa itong mga exclusive nga dance remixes. Exclusive lamang dari sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre ka po nyo si DJ Vic Donoso III.
Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Victor Nosa III. Wala nang iba! Yourself to be taken through a musical odyssey from the past to the present and into the future. A musical journey that will span nearly a century of the greatest music ever recorded. Now, hold on to your seats. Introducing DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumanga's Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits. On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of Dumanga's Mix Club. Mix Club DJ. bringing you the hits.
the beat with DJ Eric Ned. This is DMC Net Radio FM. Dance Remixes. DJ Eric Ned.
Dance Remix. Welcome to the single largest party anywhere. So big! We got a whole new attitude. It's unbelievable! Hey, DJ! Right about now, let's take a little boy. This will be the greatest night of your life. Good, on we go. This is DMC Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube, hosted by your mixmaster DJ Vic Donoso. Kagrupo mo! On the ones and twos, this is DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso, the third of the Manga's Mix Club DJ, bringing you the hits. Everybody get your
Di kakak, drum ulit, kid. This is He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to live. It's DJ Vic Donoso III of Humongous Mix Club. Ladies and gentlemen, you're about to experience the sound, the music, the mixes of DJ Vic Donoso III at wala nang iba. Okay, oras na to is 10:03 in the evening. Okay, time ko na magpaalam. Nasa lang ko alas 10 sa gabi sa mga nagtutok sa aton. But before ako mag-finally end sa akong program nga Dance Party Mixes, so gusto ko lang i-promote kag i-invite ang tanan sa mga mahilig sa mga battle-battle sa upas-upas. Buwas na ang days ang second tayog sa kumpayan, the epic battle of Class A mini sound sa D12 category and 6x4 sit-up. Okay, this will be on April 10, 2024 at Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo para sa ilang event, no? So battle knockdown 2 meters, battle knockdown 4 meters kag best in rumble and best in drum dragging. Okay, so of course this will be participated by the following mini sound. Okay, CLB mini sound of Barangay Palok Suol, Dumangas, owned and managed by Mr. Archie Binafi and Binafi Brothers. Of course, ang ECG mini sound of Barangay Nabitasan, Liganes, Iloilo, owned and managed by Mr. Jubert Tini Francia. GNG mini sound of Barangay Cayos, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Reynold Hapitana. Of course, Cubo mini sound of Barangay Bantod, Fabrica,
Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Yubel Bison. Then, Renz Edward Mini Sound of Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Edward Hortiliano Jr. And All-Star Mini Sound. Again, All-Star Mini Sound of Barangay Hilikuon. Radio FM. Okay, once again, so All-Star Mini Sound of Barangay Hilikuon, New Lucena, Iloilo, owned and managed by Mr. Jumar Salvaluza Jr. And of course, the last Dio Rios Mini Sound of Barangay Palokso, Old Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Gini Gregorios. Okay? So sa mga saksi nato mga mini sound boss nga mapasundayag para sa second tayog sa Kumpayan, the Epic Battle of Class A Mini Sound, D12 category and 6x4 sit-up at Dumangas or at Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo. Okay, boss na inang adlaw, no? April 10, 2024. And of course, ating sponsor, nila mga sponsored, no? Si Cap or Punong Barangay Romel Ardales and Ardales family. Also si Stacy Hortinila. Then, Jumer Bocais, CMC Mini Sound of Tubungan, Iloilo, owned and managed by Sinon Tagabi. Of course, ang Renz Edward Mini Sound. Then Edward Soundworks. And of course, Walker Soundworks and Idras Sigera. Okay, once again, kita-kits kita buwas sa second tayog sa Kumpayan. Of course, ang ilang entrance fee is only 20 pesos. So, very affordable. Okay? Para sa mga mahilig sa mga upas-upas, sa mga battle-battle, kita-kits kita buwas sa may Barangay Kumpayan, Dumangas, Iloilo. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, before ko mag-finally end, no, so gusto ko liwat acknowledge na nag-donate sa ilang reaction sa ako ng Facebook Live. No, si RD Donasco sa Barangay Manakit, Dumangas, si James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro, si Kagawad RC Dinglasa, Rolling Dinglasa sa may Barangay Manakit, Dumangas, si Nuba Villa Altar Piña de Bira sa may Barangay Hardin, Dumangas, also si Jennifer Dabalo, si Roxy Dinglasa Gaborne, sa may Iloilo sa City sa Sabong, si Julius Donasco Daquilos, sa may Barangay Manakit, Dumangas, si Sir Lionel Villa dito sa may Metro Manila. Then of course nagkatama pa sa ato Subong, si Jubin Sevilla de Second dito sa may Barangay Manakit, Dumangas. Of course si Michael Donoso sang Sitio Naluuyan, Barangay Sapao, Dumangas. Si Princess Kate Donisa sa may Barangay Sapao, Dumangas. Then si Franklin Sombilia Jr. sa may Barangay or sa may Bakay Housing. Then si Vicky Dilariarte, Rilan J. Donasco, then si Silami Permelos Jamin sa may Barangay Sapao, Dumangas, si Tad Marisa Benedicto, then si Ma'am Junelaine Donoso Dibel, si sa may Barangay Talosan, Dumangas, si Lensky Soriano Dirota sa may Uman, then si Paring Noy Pidipesta sa may Barangay Bakong, Dumangas, then si Tintin Alestin or si DJ Agustin sa may Dueñas, Iloilo, then si Shania De Vera sa may Barangay Hardin, Dumangas, si Ma'am Richie Tugon de Castillo sa may PD Montfort North sa may Dumangas, Iloilo. Then si Lia Puasan sa may Barangay Sapao, Dumangas, si Rinlen Diamante, Sandara Villamonte, Melvin Dems sa Dominic Tamunan, sang DVT Electronics. Of course si Mike Diasis, DJ Patrick sa REMIX Lab, kag Panamix DJ si John Cyrus Andrade sa may Barangay Sapao, Dumangas. Then si Hini Di Alio, si Ma'am Lorlene Di Quito Dimson, si Maria Victoria Nibari sa may Barangay Bakong, Dumangas. And of course, the last but not the least, no, si Jean Marie Lobaton Moreno. Okay, sa tanan nag-donate sa ilang reaction. Thank you so much, good. Sa atong Facebook Live, nakingagaw si Joseph Juan Dilmo. No? Thank you so much, good, sa pagtamo sa akon nga Facebook Live.
Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. If you want the best, then we'll give you the best. This is the sound that you are looking for. Pump it up and listen and feel the electrifying sound with DJ Vic Donoso III on the mix. This is the mix of DJ Skims. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, time ko na magpaalam. So, thank you so much once again. Kita buwas sa gabi para sa atong dance party mixes. Exclusive lamang diri sa DMC Net Radio FM. Kagang DMC Net Radio FM is the official and the one and only dance mix channel. Diri sa Dumangas kag official nga Net Radio FM sang Dumangas Mix Club. Okay, good night everyone and have a blessed Tuesday morning and kita liwat. Okay, so good night and God bless. Babus. was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, agree to mix. It's DJ Vic Donoso III of Dumangas Mix Club. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas, located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo, owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda, and Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley.
Ay abaw kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Birthday gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Iyado mo. Labay ba akong pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Katigas ang bumuaw? Oo, gani apo. Ay, sus kapudlay kung nagakatigulang ka na. Naabo lang sa kinabatsag sa lawas kag ho. Puro na lang kita si maintenance. Hindi ka na magproblema sa bulong mo kay may bago nga butika dari sa Dumangas. Ang SJ Med Pharmaceuticals bala, nagabaligya sila sang dekalidad kag barato nga mga bulong kag nagahatag pa sila sang 20% discount kag para sa maintenance sa mga senior citizens kag person with disability. Sige apo. Tara na, babakal kita para ag makuha na discount, ibakal, tatuloy to sa banwa ho. SG Med Pharmaceutical, located at Binaplor Street, Dumangas, Iloilo, in front of Town Plaza. Owned and managed by Mrs. Josephine Lobaton. Nagabaligya man sa mga dekalidad ng mga bulong, dealer and distributor. Kag nagahatag man sang 20% discount sa mga senior citizens and persons with disability. SG Med Pharmaceutical. SG Med Pharmaceutical. Hi, kainit na gid Mabatsagan na gid ang summer. Tama, kaginot. Gani man ga? Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay birthday na gid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine kag nagabaton sila sang installment basis. Wow! I love it! Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay 11 Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594-106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. Lo, daw kapaluya kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, napyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nahiraban ka galit lo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mga double lang kita lo, dra sa may Busilak single and double, sa may Burgos Street sa Banwa Blasang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, tilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak, no? Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double yara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, magkontak lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. DMC Net Radio FM.
Kayo'y nakikijamming sa mga exclusive dance remixes ng DMC ng Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Kagrupo mo!